Shalom. Dua hari Pentakosta padua marihita di damang dainang ruas ni huriata saluhuna. Adorang sota mulai mahdaulatun marsaur do debata tapak kemati kisang obas martangiang di bagasa rohat tabe martangiang mahita. Amin. Maret dehuria mahita. Marhite-hite ko warni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Sia-sion situan hinadenggan marsinodang debata sainaro do debata jaladang tagamon hohom ibana ay songonodo didok Jahoba usehonokku maaik tu akka namauas dohot akka sunge tu namahiyang usehonokku matututor dikku tu pinoparmunan waing jala pasu-pasuku tu pinoparmu sogot Jahoba do debata jala ibana manodangi hita tabbaton hamuma akka pelean pestai saha rodi akka taduk nilanggatan haleluya. Ali Tuhan Yesus hudok kami mauliati tuho sian nasa rohanami ala di paujak ko huriam di tanoon jala ala dohot hami di jauh tusi sai suru matod di perbadia tu rohanami asa tunghu parhatopot kami ho hanguluan nami asa lohot tuho hami marhite-hite haporseaon na sitong jala asa toktong huhalas sok kami pasangapon guarmu na terpuji rodi saliling nililingna
Amen. Budul maham. Mari dahulu yang mahita. Pati ni debata di hari sasaur ni tor di perbadia na paduahon sadarion dibuat sian konfesi HKBP tahun 1996 bidusada B.Tolu debata tor di perbadia. Debata tor di perbadia ima hapataran ni debata marhite tor dina di bagasan hadirion hasi tulu sadaun na mangula do debata tod di perbadia rap dohot debata ama nang debata anak sian saleleng ni lelengna rodi saleleng ni lelengna tod di ni debatado na mangaramoti manuturi manurirangi sude jolma dohot pahoton hati goran na adong di hasianganon. Ibana do napasahaton hata nang pangukapon na siya debata tu akka panurirang. Tod di perbadia do na manguduti ulaw ni Jesus Kristus di Portibion, lau majo papungupunguhon, pasadahon parsaoran manang oikumene manang koinonia, pahehe panidangion manang marturia, dohot pakubasion manang diakoni. Huhut pabadiahon huriai mahite-hite barita nauli. Tod di parbadia do na mangajari Portibion taringo tu dosa hati gorad dohot ibana do na manahapon haluaon ni na porseai mabahen hamubaon ni roha patiurhon paibaruhon hadirion manugunugu tu hasitongan mangajari pasangapon debata huhut paradehon sijata partodion di naporseai haporseaon ponggol patuluhon dohot lapatanna marhite podaon tau dolhot doholan sada do toddi nabadia ima toddi parbadiai ibana do mabahen marparbue barita nauli
nang pajongjong huriai di portibion, mangula dotod di parbadia sian hadirionna so alani usaho ni jolma. Ibana do haroroan ni nasa ulaun na balga manang haholongan na pasangapon debata. Situlahod dopo dan amadok lus dotod di parbadia dohot akatod di na asingi di portibion. Laos tatula do nasa hataridaan ni na toddi-toddion. Manang peisian ulaon pajagahon, manang usaha kesadaran jolma, manang natubu sosian panagamanna. Suang songoni manang poda na madok naso perlu be marubat molodung ginohan ni toddi parbadia. Tatula do nang parhataan sileban, manang gloso lalia, naso ni atusan ni jolma, nagabi bocir ni hagaoron di punguan ni akana porsea. Sude ulaun na balga naso pasangapon debata, dang sian toddi parbadiai, dang ulaun na balga manang haholongan, suha-suha ni haporseaon, alani i situlahod doi. Ido sahana atong rak mangidugugo mahitasian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Mari dehuria hita. Poti madusata nagudangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na suatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak perdosa na dangolon roh tujolon habangsa habadiaumi manopoti jala menganggukon dosa nami. Mas sayut warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami narowai, da kuhaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tuddinami, dohot nasa gugunami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubahek kami. Dibaheni tamado rimasammu jala uhumom muhami, tu hamatean saliling-liling nai. Alai nama porus mahaminuaing tu asini roham, na godangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sayuru pimahami paubahon rohanami ja alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham
si penguluhami dohot ala ni guarmu na badiay ali Tuhan saya asima roham dihami halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sesani dosata. Songonod do pagkaholongin ni dibata di portibion pola do anak na nasasaday di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hanguluan na saliling nililing na di ibana hasangapon ma di dibata na di bijang. Amin. Marid dehuria mahita. Epistel dihita sadarion imana tarsura di 2 Korin 5 mamuka masyane sada sa Rudi ayat 5 tajahama marsikat sore. Ay oddo huboto hami dinatanggal bagas parlape-lapean nami nasiat tanoon adong madihami inganan nasiat debata bagas naso pinauli ni tangan namian saliling nililing na di banua gijangi. Ay datung songon na marsay mara hami tardapo di si tung marabi do. Rap mahita. Debatadoi dung jolo dileho tuhami to dii patu jolo nai ido sahakna martua doakan tu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Marede huria hita.
porseo tai songon na hinatidakon ni dongata sa porseao di sadok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama paragugo na suatu dosan na tumapalangi dohot tanah. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tinubuh di Samaria na debegean setor di parbadia adorang sebuah ido tuhata na tumau na berni di bangunan di seratus nama terpajar doibana di hal pinafsina na tua tuban patulung di tanah na mulah mangulu di hari patuluhon nama naik ke surga laut lusiam di batah Jehovah amanai parguhu na suatu dosani simai bana memang mulak suku tu tanah on menghubungi halak na mangulu dohot namate au persea itu di perbadia jalan dosa kuria nabadia kuria atau anak Kristen akan nabadia doh diatain mando mulak mangulu suku dan anak nam mate doh kemuduan nasura sudah amin. Tabigima ede pujian sian wik tengah.
Tarigema de pujian yang paduan suara el pico di ultima non do de pujian sian lansia.
sunggul-sunggul di hari Rabu, Kamis dot hari Jumat patupau ni huriatta do partangyangan di wek alani robe mahita huhut tasosoya ka dongata ruas ni huriatta lau maddohoti partangyangan ni. Tabagay di pujian sian punguan ama diuruti dohot punguan ina dungi paduan suara Emmanuel.
Mari deuria mahita hu tapapungu mapelian sada a do sada b. Tatoruson ayat tulu.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatang na diloas debata madohoti pesta Paskah na padua honon hatani debata na gabi bohal ni partodiota dilas ni rohatta sedarion imana dienet sian opak Musa 27 mamuka sian ayat 10 sahak rudi ayat 27. Songonom madidok disi takasma tapai hutihut. Dungi romuse hatani jahuba tusi Musa. Arahoma baidongamu si Joshua anak ni Sinun. Sahalak naung maruli todi tu bagasan rohana. Jala ape homa tangamu tu ibana. Dungi pajongjong maibana diadupan ni Malim Eleazar, doho diadupan ni Sadok Huriyai. Jalaleho pareta tuadupan ni Matanasidai. Ikolehonom muhuhut sian sahalam tuibana, asa Sadok Huriya ni hala Israel tumangihon ibana. Dungi iko jongjong ibana diadupan ni Malim Eleazar asa ibana manuku jahuba taringot tu ibana marhite-hite uhum ni Urim diadupan ni jahuba ikom marguru tuhatana nasida ruar dohok masuk ibana tahe Rudi sude hala Israel rap dohot Sadok Huriyai. Dungi dibaisi Musa ma songon natinonahon ni jahuba tu ibana. Diarahom ma si Joshua jala dipajongjong ibana diadupan ni Malim Eleazar dohot diadupan ni Sadok Huriyai. Laos diapehom matangan na tu ibana, jala ditonai ibana. Hobar tu na pinabuan ni jahuba, marhite sian si Musa. Ido yang go sahatna. Uria nahinokop ni tuhatta. Diluas di batado hita nuaeng, marlas ni roha marulupulup. Di pesta paduahon hasasaur ni todi porbadio. Ala taha porsiai taha tidak kodo marhite hasasaur ni todi porbadia tu hita jolma. Disido tatusi jala tatadda dewata. Ai marhite todi porbadia do diajari hita asa tatadda dewata. Asa taboto na diurupi didongani dohita diganupari diganuptiki. Jala dang diloas hita medabu tuakka pangujunan. Alai diurupi dipergugui dohita dihagaleotai gabibui hita mengadupi manak sengudia pinamasa di perdalanan ni Godwon. Do jepek boy madohonota ala pangaromotion ni todi porbadia do ubanda bui hita laho mamulus tiki parasian nanilehon ni dewata. Taboto do todi porbadiai ima todi ni dewata. Jala todi porbadiai do mangajari hita makataho si pangido tatu dewata nasubui ta uihon. Lapatan nadak sude hita malomar tangiang.
Alai to di perbadia ima pati koson ahana tapangido na di rohat taon sahak mai dua penni dewata. Ima belgeni pakorhoni to di perbadia. Alanido sabutuna ubain na pola sampai 2 heli. Tapi setahun ini dihasasaur ni to di perbadia. Ala disima nal tabereng. Waso dohot hagugun di dewata, dohot sihirimota dibalik ningulu nuaingon. Ay marhite pangajarion ni to di perbadia di botoma dang ulak ni on guluta. Alai dibalik ningulu na tadalani nuaing adong dupena luar biasa sihirimota. Jala didok to di perbadia ima madongani hita. Saha rudi na naik sahat hita tu sihirimon ni rohatai. Natakasi boy mangingok ra mudo isya mujud jod tu kuburan isi matakas di pebua mulo dio alis yanu siatano do panulan daging mu komula ki jolotano alai Tuhan debatana manopahodo Tuhan Yesus Kristus nama kokopong dapat dulu honima. Dohotor di perbadia nama jauh hurianai Tuhan uluan nasora sudah ima mangaramoti bakem minna. Isido dipastihon babu atau di perbadia ima mangaramoti baketai sahak rudi haroroni Yesus napa 2 halihon. Asal luar biasa do. Baka tidak konon yakana porsea di hasasaur ni to di perbadiai. Ala takas dada holan diobas na manguluok naing donganan na hita. Alai sahat tuna sahat hita tuna hinirim ni to dita donganan na jalaramutan na. Budo honota nasoro nuaing lahu memuji dewata budo moru lasni rohana. Budu lam gok las nirohata nuaing narobor nginon atik pe ikut 2 heli hita padudut memuji pasangat dewata alam arhite pangajarion itu de berbadiai diajari hita takas babua sian ibana ho sahanguluan sahak rodio bason jala ibana namandongani hita laho memulus ari-ari ninguluta jala namangaleho pakirimun namangulu babua dongdo sihirimota dibalik ninguluta nuaing. Kurian itu hatta di pesta hasasaur nito di perbadion. Dia nek ma nagabe jamita nagabe teladan nang dihita dorang dingguluon. Taringot tu namanguluhon. Mulu didok pertukaran pemimpin. Mulu didok akan majunuaing estafet kepemimpinan. Marhitei naik diajari do di bagasan hasasaur nito di perbadia di bagasa tikion pabua di halomoho debatado adong estafet kepemimpinani. Tabereng ma di bagasa turpukon sian si Musa tu si Aaron. Na 2 onda ditoro na dipilit debata. Laho manguluhon bangsoni debata. Boydo hono diboto debatado takas nani inganan ni toldi ni debatado. Si Musa dohot si Joshua ubain na bui manguluho bangso ni debata. Muludang diingani toldi ni debata na sida dang bui ulaon na mananga hape. Manang bui do hono ta dang bui patarwon na nasida sahat tutano baga-baga na binagabagahon ni dewata. Jalalas manuguhita di bagasa tikion asa diingani to dini dewata tok tonggoluta di ganupari di ganup tiki. Alam marhita na didonganan ni to di perbadia hita to dini dewata hita. Buima dalanata
ari-ari ning ulutta manak pe maraga makacorak ningolu siadupatta las niroha arsa niroha pergumuda do akalan na asing ala dipastiho do mardo ngator dewata saina tulus do akka ulota dohot nasinakap ni rohata. Tarida mai siang kepemimpinan ni si Musa dohot si Joshua di bagasa tikyon. Dangadong ranang busede siya kitaon na sumaboto sa dialiling perdalan ng nasida di parhorsihani. Maro 40 tahun nasida jala kira sa tao ma perdalan nasida di Duluk Sinai di buwana ni Duluk Sinai ma di pasaha debata to nanaon tu si Musa. Dihilala si Musa do ala padongan yon di debata do ala na miad do tod di debata di bana ubanda bui manguluho bangsoi. Marhite tadda halongangan nabi nain di debata bui gabi ukap rohani Raja Parao paluas nasida haruar siap perhatu banani dinauk pola mar 40 tahun 400 tahun lubi nasida gabi hatuban mulut adok hampir sarupa dohok bangsa Indonesia na dijajah ni akapin jajah alai marhite huaso dohot hagugun ni debata marhite na dipakai si Musa bui haruar nasida siap perhatu banani alai tabereng ma songo jolma biasa si Musa saya dongdo hahuranganna ala namar dusa ibana dang diului hatani debata ro debata madok dang ibana be laho manguluhon bangsoi mulu tajaha anon di Opak Musa 27 Opak Musa 20 ayat 12 di dok songonon dang di luas debata si Musa alani Roma hata ni jahuba tu si Musa dohot tu si Aaron ala nasohina porsyamuna au babadiahon au ni adiadupan ni hala Israel dibaheni dang behamu manugihon huriaon sahat tutano nauku baga-baga hokian tunasida ima devastado mamastihon babua daksi Musabe ala dilao sihata di debata dakuboto tong dingot tamui ala niaha sebetulnya alan saya marungut-ungut do sudi bangsoi tu si Musa tidak hurangan naik nasida saya marungut-ungut manasida alani do tangis siaro dohot si Musa pabuahuni tu debata alani ro debata madok tu nasida toema lao mahamu tudulahan pakulingi hamu ma dulu batui asa dilehon aek inumon ni bangsoki dohot akka durbiana ninna alai songo jolma biasa halahi sai tarimas do mernida hajugalun ni bangsoi atar guardo nasida bangsa yang tegar tengkuk mulu didok di halak batak si jogal rukung sai torus mangalo debata alani rimas nasida gabidang dingok behatan di debata siar rimas nasida madok ai diri puhamu do nasotar patu pahami adong aek siap beto banon nami gabi diri nasida di batu duha hapero debata madok pakulingi maduluk batui asa di paharuar
aihi inumon di bangsoki dohot akadurbian. Alaya lana tarimas da sida gabi di lotahima dulu betui jala tong do haruar di bait debata aik inumon di bangsoi. Alanima ubaina dang di loas be nasida menguluhon bangsoi. Dang di loas be si Musa sahat tutano bagai-bagai. Lau songoni si Aaron songo melim di hati hai. Dang di loas be. Alai tutu di patuduhom ma tu si Musa dia do tanu baga-baga nanaeng lehonon ni dewata. Siat dulu abarim nama ditatap si Musa. Sungguh dia mahina uli ni tanu baga-bagai tanu kanani. Jele didok debata dukun ni topotom muma aka upum mardame-dame ni. Namar lapatan ikon mati nama ibana kuburon nama ibana doho akka upuna. Alani debata sendiri do langsung makubur si Musa. Sahat tunuaeng dan adong manangis sebejol mai portibion nama boto idia kuburan di si Musa. Dahulat debata. Ala debata do makubur ibana. Mungkin boido di boto debata. Gabi parsobau nama mungkin benon na kuburan di si Musa ya te ala dibereng akka halongangan na binaen na. Ay suha bilang biak kata dah halongangan ditikin si Musa. Boido mungkin bolo pola sudi bangsoi gabi mano babi kudohot. Persea songonakkan asutumad dari bata dihagugun ni kuburan do akalan na asing. Buido mungkin tak narodo tok sakra jatio mululau tu Jerusalem anggo sadu kudan di si Musa ba. Ta sorohon tak nenaun na dotong. Buido alai dakta boto Isakak ni debata ubaina dang di loas manangi sepe jol mana di portibion maboto di dia kuburan di si Musa. Ala debata sendiri do makubur. Langsung odido si Aaron dang di loas be sahat tutano bagai-bagai. Alanita bereng estafet kepemimpinan ini beralih sia si Musa tu si Joshua sia si Aaron tu si Eleazar mana kengani. Gabi si Eleazar mana gabi malim gatini si Aaron. Taboto pebua malim do maboto ahana hina lomo ni debata ahana hina suguhun ni debata. Alani do adorak sosahat tohonani tunasida di do asa pajong-jongon ni si Musa si Joshua dijulu ni malim. Ala sian najulu mana sa perjanjian lama satu tikion akamalim ima penyambung lidah Allah. Jadi ikom melalui malim do pasahaton ni malimi ahama nanaing dohonon ni dewata tu hajol mau. Jalalau songodido hajol maun ikom marhite malimi do pasahaton na ahana pinangidona tu dewata. Jadi molo didok nakingani urim dohot tumim ima tradisi ni hajahudion naikon botoon ni akamalim ahama si ulaonna jala ahama nanaing dohononna tu sada halak dia malomo ni rohani debata dohot dia mana ina suguhun ni debata. Jadi adong do dua alat di malimon jala muludi tiupi botoon nama dia mananaing dohonon ni debata tunanaing babak kiton nai manang urapan nai marhite tumim dohot umim nakyan urin. Jadi marhitei masah pengangkatan ni sada-sada malim lau songoni pemimpin
Mulu didok diturpukinak kingani pajongjong ma si Joshua bijulu ni malim Eleaser doho di adupen ni situan natoropi. Bisa mulai sani masah jala mulu didok leom masa bagian sahalam wibawa asa marsahala nang si Joshua berengon ni sudi bangsoi jala uluanna hatana. Ima di dok debata. Jala ima di ulahon si Musa nang di bagasan turpukon. Sada tiruan dauli do nanak tiruan ni hita nang bangso nadong di Portibion. Asa sudi nasa pemimpin maboto pabua siya debatado sahalai sahatu da sida alani ikom mangulahon tanggung jawab na dia lo moni rohani debata doh dia suguni rohani debata. Na iko pertanggung jawab ponon nai tua dupen ni debata. Uria na hinaholongan ni debata. Marhite hasa saur ni tod di perbadion saur matod dini debata tuhita na pungudi son. Jala naik patarida honot tama itu ari na naing ro di tonga-tonga ni bagasta nang di tonga-tonga ni parsaurata. Molo di bagasa turbukon nani inganan ni todi ni dewata didok manok tongdo pasu-pasuon ni dewata. Terbukti mai tu si Joshua nani angkat ni dewata sahap pasu-pasu ni dewata. Ai si Joshua sendiri ma nang lahu mebagi tano bagai-bagai tu tiap-tiap suku di bangsa Israel. Jala porseado ibana aha di hatani dewata. Mulu dewata madok sahati sau. Alani do sebetulnya dak taboto alani hapur siaonna ubain nagebi sahat ibana tutano bege-bege. Nah sudita botokan dang bui lupe ala hula dua lah Desember 2 juta lebih halak bui sahat tutano bege-bege. Ima si Joshua dohot si Kaleb baik kamu junwai. Ima debata naking madok naung ni inganan di todi ni debata. Alani yang dohorona do hita mulu di ingani todi ni debata hita sahak mebege-bege ni debata tu hita. Gebe songon hau na di topi ni sungai mahita manak songon dia pihak hamaolo pergumulan tok-tok kita bui mengadupi bahkan merperbui. Ima jol mana pinasu pasu ni debata. Nuak tagamud do bu hita perbuih ni todi di perdelan ningguluta. Jupang dame las ni roha halaboho di tonga-tonga ni keluarga tabi. Sahak matu hita nang pasu-pasu ni dewata. Takuboto ya dibigi hamu berita. Jala hita sendiri man membuat dia maina di ngaran ni todi ni dewata. Jadi adong masa ada keluarga. Anak ngom berbedai madohot anak ni halak. Jadi roamat tahun olah diboto kabari berarti dang anaknya amaponin. Masa tangco mulak berbedai do ta lawan aku tu si ikon pukulom ibana dang buho talun dang se. Anggo se lilik tangso bedang buim dek tu jabonin. Ima di dokter. Jadi romsek keluarga nasadana yape tong berbeda anak konna. Alai ro rupani amatai madok ala di bawa anak ngau dua laki makeroyo kau wajidak terlalu au. Ahamari do amatai. Toy mapuangamang. Maaf pokalahi di ahurangan nanin. Gawira memang rohani anak kono. Dia mainani inganan ni todi ni dewata. Halak na ninganan ni todi ni dewata. Lehonon ni dewata pasu-pasuna. Amin matang yang mahita. Dewata manami na marhabangsa di Banua Gijang. Di bagasan las ni roha dohami mamuji pasangap guarmu na sunbadiai. Di pesta hasasaur ni todi porbadia apala di Bornginon.
Di luar sodo ruas ni huriam di bagasan hahi pason bongot tujorom na badion. Maka tidak kun habel gaummu doho dengan nibasam nang pasu-pasum. Nau pinatongot-tongommu tuganuk ngulunami sahak rodi bornginon. Tuhan dinapungu na hinokop mi memuji pasangapho. Di pesta hasasaur nito di perbadia bornginon. Saya jalo ma pamujion nami. Ben sangap di guarmu jalma bolas ni roha manang di ngulu nami. Padame manang rohani saluhut ruas ni huriam di bornginon. Mabuah siluan arga sian hatam nasun badiai nagabe bohal ni partod dion nami. Nang di borngin na hulomope Tuhan. Dina mangalap gugu hami siakko. Marhite na piak hami di puluhan nami bornginon. Ho mamajagay hami. Jala sungguli hami diari marsugut. Medai pasu-pasum silehonom mudope di hami. Tuhan apala di bornginon di permingguan namion. Utang ko kami dosa luhut na ruas ni huriam hakabipi kramat jation. Siada danak sahak rudina magudang ama ina nang lansia pe. Sai pasu-pasu Tuhan nagabi hasahatan ni pasu-pasum. Jala pi akan nasinakapan ni rohani ruas ni huriam. Sai patulus sumay Tuhan hobar tulomo ni roham. Secara khusus utangko kami do Tuhan lansia ni huriam namar sakap naing borhat tubuh napa sugit saya homa Tuhan mangaramoti mamasu-masu nasida tepar hona kaparmaran di daging doho todi asahora sahak nang nasida tubuh napa sugit di bagasan pangaramotion ni huasom palas rohani amanami nanami na tua-tua nami makilalahod dengan basam doho pasu-pasum asa dame ruhana sida dinabor nang dinamula musetu tonga-tonga ni huriamon. Porsedo hami Tuhan tarpatu pahoi sepatu pamahu bartulomo ni roham. Lau songonima Tuhan diaka nahinirim ni ruas ni huriam. Sai pasau mai Tuhan hubbar tulomo ni roham. Atok tangihum mahami Tuhan pola di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tajakum ma hatani dewata mared demahita laos tapasaha ma piliat tenau muli tuhara jaun ni dewata. Pasu-pasung tongo somu edo dedo katami suruton ning abadi sekawan rohati sabun maturaka unasai hawan mane
yakuma pilihan na tapapungot tuadu panidebata tapau dukbe marohata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Podo haroruan di saluhut sileo-leon na denggan dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuhok. Say jalong may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu para siya kami pilihanon. Pati bulo na rajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Uhay maruhanami marhiti de tordim. Asalam utadahami godang ni sileo-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanamin na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmo, say ro maharajaom, say sauk malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa darion hanguduan siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Guna kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasawar homma damena tutodim. Amin. Hurian itu hatta, kami sudi perdita, sudi perhaladu di huriatta, selah pasahato tuhita saluhutna, selamat hari Pentakosta madihita saluhutna. Horas.